C'est pas gagné. Ah, je vais pas le voir là-bas. Je vois rien. Attends, je sais pas où ils sont. Là-bas il y a du monde, et tout le monde ne passe pas sur la piste apparemment, bon, c'est pas grave, voilà, lui il est passé par devant, il descend devant la moto, c'est pas grave, on récupère la moto, on essaie de repartir. Ah, c'est sûr que des fois il y a